وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل ويسر لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال ابن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وبكم وجعلنا مخلصين بقراءته. واعلم أن المعصية تتضمن نقض العهد وتحليل عقد الود والإيثار على المولى والطاعة للهوى وخلع جلباب الحياء والمبادرة لله بما لا يرضى. Нилъеца гьарурал, инсанас гьарурал мунагьазул гъолъул бугеб асар. Гъолъ щиб жо гьабулеб? Инсанас Аллагьас абурабги гьабичӀого, тейина абурабги течӀунани, жиндие бокьадухъе, цинги гьитӀинаб мунагь гьарукӀа, кӀудиял мунагьалги гьарун, бокьадухъе хьвадарав чиясе гъо мунагьаца гьабулеб жо щиб бугеб? Кинаб асар бугеб мунагьазул нилъер къватӀисеб рахъалъан, гьединго нилъер жанисеб рекӀееги? Ибн ГӀатаиллагьица абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гьеб мунагь гьабураб мехалдалъ гьелъ жаниб бачунила гьале гьадинал жал. Щибха гьеб? ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьасдаги дудаги гьоркьоб бугеб къотӀи гьелъ биххизе гьабулила. Цинги Аллагьу гӀазза ва жаллаяс нилъедасан, инсанасдасан босана къотӀи. Щибина къотӀи босара нилъедасан? Нилъеца аманат бахчилин абун къотӀи босана. Аллагьас зобалаздаги ракьалдаги, цинги Аллагьасе мутӀигӀлъи, Аллагьасе тӀагӀат гьаби, гьеб аманат бахчизе кӀолищин абун, гъолъие предлагать гьабураб мехалда, зобалалъги, ракьалъги, гьединго мугӀрул щобазги кинацаго абуна бажаруларо. Гъозда бажаричӀеб мехалдалъ Адам авараг, гӀалайгьиссалам, гъов инсан кида вуго. Гъосе предлагать гьабула гъоб, духъа бажарулищ гьаб жо бахчи? Ай, дуца тӀагӀат гьабизе бугищ? Гъос гьикъула, гьелъул магӀна щиб бугеб, аманат, кинаб аманат бугеб? Гьеб аманаталъул магӀна щиб? Абула, дуца лъикӀлъи гьабунани дуе кири букӀин бугила, дуца квешлъи гьабунани дуе гӀакъуба букӀин бугила. Гьанже гъоб гьабизе кӀвелина абун хьулалда бажарилина ккун, Адам аварагас тӀаде босулеб буго. Адам авараг, инсан кида вуго, инсанас тӀаде босула гъоб жо гьабизе бажарилин, жиндихъ лъикӀлъиги гьабизе, квешлъиги тезин абун. Гьанже гъоб жо босараб мехалдалъ, гъоб аманат тӀубазе кколелъул. Гъоб тӀаде босараб, гьабураб Аллагьас, гьанже Аллагьасулгун Адам аварагас, гӀалайгьиссаламас, гьединго гъоса хадурго кинабниги инсанияталъго къотӀи гьабулеб буго Аллагьасулгун, дица дуца абураб гьабилеб, БетӀергьан Аллагь, дуца гьабен абураб, дуца тена абураб, дица телеб, БетӀергьан Аллагь. Гьаб къотӀи гьабулеб буго. Гьагъаб инсанас Аллагьасулгун гьабураб, дов цебе Адам аварагас байбихьун, гӀалайгьиссаламас байбихьун гьабураб къотӀи, гьеб биххизабулеб буго мунагь гьабураб мехалъ. Накъдул гӀагьд. КъотӀи хвезе гьабулеб. Гьеле тӀоцебесеб мунагьалъ нилъее гьабулеб буго. Мунагьалъ нилъ тӀамулел руго Аллагьасулго гьабун букӀараб къотӀи хвезабизе. Гьеб цо. КӀиабилеб. Ва тахӀлила гӀакъдил вуд. ТӀагӀат гьабунанани Аллагьасе нилъ рокьизе рукӀин, нилъееги Аллагь вокьизе вукӀин, гьеб тӀагӀат нилъее гьуинаб букӀин, гьединаб тӀагӀаталдехун нилъее рокьи букӀин, гьел гьединаб букӀараб, бухьараб, Аллагьасеги нилъедаги гьоркьоб букӀараб гьаб рокьиялъул гарацӀ гьеб бичизабулеб буго. Гьеле мунагь нилъее гьабулеб буго. КъотӀи гьабулеб буго, къотӀиги биххизабулеб буго цо. КӀиабилеб, гьаб Аллагьас нилъедаго гьоркьоб букӀараб рокьиялъул бухьен, связь, гьеб бичулеб буго, гьебги тӀезабулеб буго. КӀиябго мунагьалъул бугеб, цинги нилъее гьабулеб буго. Лъабабилеб, вал исара гӀалал мавла. Аллагьасдасан дуца тӀаса бищулеб буго магӀсият. Аллагьас дуе алжан кьунилан абулеб буго. Дуца тӀагӀат гьабунани. Гъоб алжан кьелин абураб Аллагьасул каламалда гъолъул къиматги гьабичӀого, гъоб рагӀиялъул магӀнаги хал гьабичӀого, цинги Аллагь мунагьал чурулев вугин, дица гьабураб мунагьалъе Аллагьас бутӀаго гьесие зарал гьабуларо гурин ан байбихьун нилъеца гъобги жо хӀабго тун, гъолъул бакӀалда магӀсият тӀаса бищун. Аллагьас гьабулеб тӀагӀатги тун, Аллагьасе мутӀигӀлъиги тун, нилъеца Аллагьасдасан цогидабго тӀаса бищун. والإيثار على المولى. Мавла Аллагьу гӀазза ва жалха, цинги гъусе тӀагӀат гьабиялсан, цинги гӀасилъиялъе тӀагӀатги гьабун, гъоб тӀаса бищун буго. Ай гъоб лъикӀаб гӀадинаб гъусе гъутӀасан гьаб цое бокьулеб буго. Аллагьасе бокьулдасан, Аллагьасе бокьулареб тӀаса бищун буго. Гьел гьебги бугел гьелъул бугеб зарал. Ункъабилеб. والطاعة للهوى. Аллагьасе мутӀигӀлъиялдасан жиндирго гьаваялъе, жиндирго нафсалъе, жиндирго хьулазе мутӀигӀлъи. Бищун квешаб инсан мекъи ккезабулеб буго жиндирго гьаваялъе мутӀигӀлъи. Ай, жиндирго ботӀролъ рачӀаращинал пикрабаца. Кинал пикраб рачӀананиги, гьал пикрабазда рекъон инсан хьвада. إعجاب المرء, цинги жиндирго, инсанаха, инсан къосин буго жодас ккола, жиндирго пикраби жиндирго берцинлъи. ЛъикӀал пикраби ругонаниги, гьагъаб жо витӀар вугин амуккей. Квешал пикраби ругонаниги, гьаб бегьулеб жо бугин амуккей. Гьагъалда жинда ракӀалда ккара-ккаращинаб жо гьабулев чи, гьев буго бищунго хехго Аллагьасде гӀасилъи гьабиялде гӀедегӀинлъул нухалда вугев чи. Гьелъ цӀакъ хӀаракат бахъизе ккола ракӀалде бачӀараб жо гьабингутӀиялъе. БачӀан цо жо гьабейин абун. А ургъи цо дагьаб тархъе. Ва гьаб жо гьабуни щиб букӀун, бегьулеб жо буго, бегьулареб жо буго. Гьанже гьабунани алъул щиб жо букӀин бугеб дие? ГьабичӀого гьанже щиб букӀин бугеб дие? Дурго нафсалъе лъикӀаб жо тӀаса бищ. Гьабиялда жаниб лъикӀлъи батани гьедин гьабе, гьабичӀого лъиялда жаниб лъикӀлъи батанани, гьеб жоги жахӀабго те. Гьанже мунагь гьабунани, нилъеца кколеб буго Аллагьасе тӀагӀат гьабиялдасан Аллагьасул гӀасилъи гьеб тӀаса бищи, гьаваялда нахъвилълъи. Ункъабго. Щуабилеб, وخلع جلباب الحياء. Аллагьас инсан берцинавун вукӀуна ничалдалъун. الحياء خير كله, абун гӀалайгьиссалату вассаламас. Кинабниги лъикӀлъи ничалда жаниб буго. Нич, гьелда жаниб буго кинабго лъикӀлъи. Кинабниги лъикӀлъи жаниб бачун ничалда жаниб. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀана гӀадамаз вищун ничарав. ХӀатта росасе инчӀей чӀужугӀадан яс бихьиназде йихьизе, об цебе букӀараб жо буго, гьаб заманалъул гуро. Бихьиназде йихьизе чӀоларей, доб пардавалда нахъа йикӀуней, нагагь йихьанани, жий нечолей, жий багӀарлъулей, гьединал гьитӀинай яс гӀадамал тӀасангицин нечолев вукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассалам, нич гьесул цӀикӀкӀар букӀана. ГьедигӀанги нечарав вукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго: «إذا لم تستح», мун нечечӀунани, «فاصنع ما شئت», дуе бокьараб жо гьабе. «الحياء لا يأتي إلا بخير». Цоги хӀадисалда абун буго: «الحياء», ничалъ, «لا يأتي», бачӀунаро, «إلا بخير», лъикӀлъи гуронани. Нич бугев чи кидаго гьев чи лъикӀлъиялда гӀаскӀов вугев чи. НечечӀунани дуца дуего бокьараб жо гьабин абулеб буго. Гъолъул магӀна щиб кколеб? Ай нечоларев чияс жиндиего бокьараб жо гьабулеб. ГӀадамаздаса нечоларев чи Аллагьасдаса нечоларо. ГӀадамаздаса нечолев чи Аллагьасдаса нечоларо. Ва кӀудияв чи вихьаниги дуе батӀалъи гьечӀо мекъаб жо гьабулев вукӀин. ГьитӀинав вихьаниги батӀалъи гьечӀо, гӀалим вихьаниги батӀалъи гьечӀо, жагьилав вихьаниги батӀалъи гьечӀо. Гьал гӀадамазул жиндие ургъелцин букӀунин, бокьараб жо гьез бицанигин абун мазгьабалда мун вугунани, дуца дуе бокьараб кигӀан кӀудияб мунагь дуе гьабизе дуе, Аллагьас дуе хъван батани, Аллагьасдасан нилъ рикӀкӀад гьареги, гьеб гьабизеги бигьалъизе буго дуе. Дов гӀадамас нечоларо, мунагь гьабизе нечоларо. ГӀадамас нечолъи магӀна щиб бугеб? Дуда гӀайиб чӀваларо, дуе бокьунгутӀиха. Гьерес бицараб мехалъ, шагьу дуца гьерес бицунеб. Гьеб дуда рекъон гьечӀин абураб мехалъ, дуда рекӀелъ унтулеб гьечӀо. Бикъугин абураб мехалъ, гьеб цӀогьорлъи буго, бегьулин абураб буго, гъо дуе ургъел гьечӀо. Дуе бокьуларо цогидаса гьабугин абулеб буго, гъолъулги дуе къварид гьечӀо. Гьанже гӀадамал ругониги гьечӀонаниги, дуе мунагь гьабиялъе асарго гьечӀо. Гьеб дуе чияс бокьа-бокьараб гьабула. Гьаб ниж гьечӀев чин абун тӀокӀ цӀар лъезе, гьеб цӀакъ рекъечӀеб жо буго. РукӀуна гӀадамал гьоркьоб ниж гьечӀел гӀадамал. Гьардезе кӀолеб, цинги дагӀбадизе кӀолеб, эбелалдехун, чӀужуялдехун, нилъерго лъималадасан цин нилъ нечезе ккола. Дуда цебе катидасан цин нечезе ккола. Дуда аскӀов мутагӀиласдасан нечезе ккола. Нилъеца бицун гьечӀо гӀалимзабазул, устарзабазул, вализабазул, чӀахӀиял Аллагьасе гӀагарлъарал, гъодинал гӀибадат гӀадин, долъул нилъеца бицунеб гьечӀо. ГӀадатиял живго жиндаса вугев чи нечезе ккола. Мунго дутӀа вугонаниги, дуда аскӀов цогидав чи вугеб хӀисабалда вукӀине ккола мун. Гьагъа мекъаб жо гьабунгутӀиялъе. Валлагь, гьаб жо гьаб аскӀов дир гьудуласа лъананани, валлагь, гьаб рекъечӀеб жо бугин абун ракӀалде ккезе ккола дуда цо жо гьабулеб бугони духъа. Дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб мунагь. Гьедин мун дутӀасаго нечолев гьечӀунани, мун аскӀов гьудуласа нечоларо. Гьудуласа нечоларев чи, цинги чӀахӀиятасаги кӀудиясаги нечоларо. Гьаб нич бугев чи ахиркъадги гъоб лъикӀлъиялда вачун Аллагь. Гьагъадинаб нич абулеб буго, мунагьалъ бахъулила, тӀаса бахъулила. Нилъеца умумуца абула, къехь бухьун бугила асул гьумералда ин абун. Гьумералда къехь бухьун бугин абула. ГьагъадигӀангиха щиб гьабун гъосе ургъел гьечӀев чи вугин абула. Нич гьечӀев чин абурсе абун тӀокӀ цӀар буго. Гьагъадин ничалъ берцин гьавун вукӀарав мун, гарантия гьабун нич нахъеги бахъун, мун лъугьуна нич гьечӀевлъун. Гьурмада къехь бухьаравлъун. ВукӀуна цо-цо чи, цо хӀинцав кидаго, хӀалакинго гьечӀоха. КигӀан гӀадамасухъ балагьун ругон гьечӀониги ургъел гьечӀев чи. ГӀадамасухъ гӀайиб чӀваниги къварид гьечӀев чи. Сапаралда вукӀа, цогид вукӀа. Гьанже абуна, ле, гьудул, гьал гӀадамал балагьун вуго, мун кинав чи ватун, цо дагьав гӀаги гали бай. Гьаб гӀадамаз бокьулеб гьабугин абунани, жо гьадинав вугилаха. Гьадинав жо вугила жо. Ва гьадинав жо вугин абун. Идинас дуда лъица абун идин вижун вукӀин? Дуйго бокьун вуго идинав мун вукӀин. Ва дуда ракӀалде кколеб мана, гьадаб диналъ вас дихъ балагьун вуго, дун чӀезе бегьиларо гьадин абунани, цо дагьав гӀаги нич бугун вахъине гуро къватӀив. Ва гъодинаб бегьуларо хъални. Гьадинав чи вугин, пабур цӀалев чи вугила жо. Дида гьерес бицун чӀезе кӀоларида. Дида гӀадамал махсаде кквезе чӀезе кӀоларида. Дида жо бикъи чӀезе кӀоларида, вагъизе чӀезе кӀоларида. Ну, гьеб жо кӀолайин абураб жо. Гьеб жо буго нич гьечӀолъиялъ абулеб. Гьагъадинаб букӀараб нич, гьеб ничги нахъе бахъулеб буго сунца, гьагъа мунагь. Цояс бицун буго, цеве вукӀарав гьудул-гьалмагъ вугила жинда лъалев. Кутакалдаса иманги букӀарав, адабги букӀарав, ничалги букӀарав вас. Ну, гьаб ислам цо тӀибитӀила цебе хадуб. 90 годах, 80 годах вукӀарав чи. ГъутӀас гӀемераб заман бан вихьичӀого вукӀанила гъов, бицун вас гьале гьанже заманалда. Дов жинда лъалеб мехалъ вукӀарав гӀолохъан вас. ЦӀакъ, ну, жиндир заманалда иман-адаб бугев чиха, цо дагьаб ничал бугев чи. Гьанже вихьараб мехалъ жинда аскӀов вачӀин вугила гъов цо жо гьаризе. Щиб жо гьаризе вачӀин вугев? Гьадин абулеб бугила ас гьадинаб. Гьекъей кьен жинди. ГӀарац гьитӀин, гьаб гьекъей кьезе кьейин абун. Жинца абулеб бугила асда, ну, гӀарцуда бараб жо гуро бугеб. ГӀарац дица дуе кьела. Ну, гьеб жо дуца дида гьаризе, гьеб жо дуе нич гьечӀищин абун, саламатав кӀудияв чи. Мун гьадинав гурев чи вукӀарав доб мехалъ, гьадинав чи вукӀана мун. Дур кибараб ничин абун гъосда. Дуда кина кӀолеб дидасан, саламатав чи? Нилъ цоцазда лъалеб. Дидаса аскӀоцин гьеб жо лъалев чиясдаса нечола гӀадат букӀун гъоди мекъаб жо лъазе бокьуларо цогидаса лъананиги. Ав лъалесдасан цин гъов нечечӀунани гьагъаб жо тӀалаб гьабизе, ав цеве ккарав чи бокьарас бос бегьула гъос. Гьеб гъос абун буго, бади-бади магӀу ккун, валлагь, жинца тавбу гьабизе буго, тирин абун гъос. Кинав гъос гъоб телеб, гӀумру гъолда тӀад арав чияс? ЗахӀматлъилищ гъосе гъоб жо? Гьелъие мехалъ цо-цоккун гьабураб мунагь, ва авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, рекӀеда тӀад, циган нукъ аха гьадин, нукта, гьадин лъулел дуба тӀад. ЧӀегӀераб тӀанкӀ лъулила. Тавба гьабуни бацӀцӀунила гъоб. Тавба гьабичӀого цогидаб тӀанкӀ лъулила. Гьагъадин, гьагъадин лъун-лъун, гъолъул лъугьунеб буго слой, ранин абула гъолъе. بل ران على قلوبهم. Гъозул рекӀеда тӀад слоял чӀвалел сундалъун, ما كانوا يكسبون. Гъоз гьабураб мунагьалдалъун. Мунагь сабаблъиялъун лъугьунеб гуро слоял. ГӀемерал цо мунагьазул, зинаялъул цо сурат лъугьунеб буго, гьерес бициналъул цогидаб, бикъиялъул цогидаб, чӀухӀиялъул цогидаб, щибаб мунагьалъул цо-цогун слоял, гъодинаса бацараб гъоб ракӀ, дуца жакъа цохӀо нух бицараб вагӀза-насихӀаталъ, гъоб бижан ине ккани гъоб кинан уругъу. ТӀад динаб чӀегӀераб гӀумруялъ дуца цӀадутӀа тӀадги лъун, дуба цӀулал цӀаги бакун, дуба лъураб доб гъастӀалъун букӀараб хъазан хьагалда тӀасан цохӀо къвалъ дуца гьадинасан лъухьун гъожу унищ гъолъул тӀад буго чӀегӀерлъи. Гъоб лъикӀаб хӀал дуба цӀадутӀа лъезе ккола доб, доб бикъунеб хӀалде ккелетӀахъан, жибго дубаса кӀиржу нахъе бачӀине гъоб. Гьебмах бацӀцӀалъула доб пахьги цогидабги. ЦохӀо нух гьабун лъугьунаро гури. Гьале гьагъадинал мунагьал лъугьун руго нилъер рекӀеда тӀаде. Хадубги ахирисеб мунагьалъ нилъее гьабулеб жо: «والمبادرة لله بما لا يرضى». ГӀедегӀун вугила гъов мунагь гьабураб мехалъ, мунагьалъ гъов кӀиабилеб мунагь гьабизе хехго вачунев вугила, Аллагьасе гӀасилъи гьабизе, Аллагьасе бокьулареб жо гьабизе. ТӀоцебе гьабизе инсан цо дагь нахъе къала. Я Рабби, бигьиларо, бикъизе бигьиларо дица, чи чӀвазе бигьиларо. ТӀоцебе чи чӀвазе гӀанкӀу чӀвайцин кӀоларо чиясда, гурхӀула гъоб гӀанкӀуда, цӀунцӀра чӀвазе кӀоларо гъосда. Гъос цинги дагьадаккун гӀанкӀу чӀван, гъоба цояб гьабун, дагьадаккун цо чи чӀвала, кӀиго чи чӀвала, цинги гъолъ лъугьуна чӀвадарухъан. Доб Бану Исраилаца, жугьутӀаца цо къойида жаниб 70 авараг чӀвала, дозул умматал тӀад рахъараб. Дозул заманада кинаб умматалъе цо авараг витӀулев вукӀин Аллагьас. Щибаб къабилалъе, тухумалъе цо-цо гӀадин гьединав вукӀана гӀемерал дозул заманада. Цо къоялда жаниб 70 авараг чӀварав халкъ буго. Аварагзаби дол чӀвараб мехалда цоги чӀвазе щиб букӀин? Гьединаб жо буго, диналъ вацал, гъоб нилъеца цо мунагь, кӀиабилеб мунагь нилъ рачуна, мунагь гьабизе пигьа гьабуна нилъее гъоб рекӀее. Гьанже букӀуна рекӀелъ хӀинкъи кинаб бугони муъминчияс гъоб квешлъи гьабизе бокьулареб. Гьал мунагьал гьарунагӀан, ва цо жесахъги, цо ахирисеб мехалда. Вала цо жесахъги, вала цо жесахъ, гьалаб цо жесахъ, цоги жесахъин, амма дагьадав, дагьадав ккун, цинги гъоб гӀадатлъун лъугьуна. ГӀадатлъун лъугьараб тӀасанахъе гъоб жо тезе захӀмалъула. Доб эбелалдасан лъимер, досул доб керен, карандасан лъимер тӀезабизе кканани, гъоб цохӀо нуха дуца лъадубехъо айна, амма гъоб лъимер чӀолар гури, гъоб гӀодула гъоб. Щай гъоб гӀодулеб? Щайгун кӀиябго соналъ гъоб хахараб мехалда, гъоб хахизе кколеб жо ккун гъолда. А цохӀо къожан гъоб лъимер тӀоларелъул, моцӀ бала гъоб лъимер тӀезе кӀоларуго. Гъоб ругьунлъун, гӀодун, буцӀцӀун, гьагъадин мун гъоб лъимер. Гьагъадин гӀодула нилъер гьаб нафс, нилъеда. Жаниса мукӀун гьаб гӀодилеб, чӀоларо гьаб. ЦохӀо нуха кье, цохӀо нуха гьабе, цохӀо нуха гьабе, гьагъадинан гьаб жинцаго гьабулеб. Гьерес бицунев чияс гьерес бицин тӀамула. Гьекъолев гьекъоялде вачинавула, пабурцӀа пабурцӀаялде. Анаша цӀалун анаша цӀаялде, гъол цинги наркотик гьарулгун гъолде, как баларав чи вугони как бачӀого теялде, как ахӀарщи гъосда ракӀалде щола как базе. Ну, гъоб как балеб гьечӀелъул гъос, тун буго гъос как бай, гьеб мехалъ бигьалъула. Гьагъадин квешлъи гьабизеги тӀамула гъов, лъикӀлъиялдеги виччаларо. Ну, цойги нуха, метеруса, сеса. Гьагъадуго релълъун букӀуна гъов. ХӀатта гьадинаб мажлисалдецин. ХӀисабиха, цо щибаб къоялъ дуца байбихьана вачӀин, вала, дун щибаб анкьилъ вачӀинав, яги анкьилъ кӀиго къоялъ, нилъер букӀун дарсаде вачӀинав дуца тӀаде босанани. Дуда кивхун мун гьагъаб пятницаги суббота щвараб къоялъ, дуда гьагъаб гӀаракъад рехун бачӀин буго Аллагьас, вала, дир дарс дун дарсид ине ккола. Гьагъаб бачӀараб жоялдаги рекъон, гьагъаб сагӀат тӀаде вахъун дарсид мун вачӀунани, дур гьанив вачӀин лъугьун. ГьечӀунани, тӀаде вачӀарав гьобол вуго, тӀаде вачӀарав гьалмагъ вуго, ва цо жакъа цо насарин гьечӀо, жакъа дун сакан вуго. Гьагъаб мазгьаб дуца хӀалтӀизабунани, гъоб къоялъ букӀуна рекӀелъ, вала, цо жакъа инчӀоха дун дарсидин абун. БачӀуна кӀиабилеб къо, кӀияб къоялъ кӀакӀа цо гъоркье букӀине, цо жесаб инчӀо чӀани щибинаб чӀола кӀиабизеги, гьагъадинаб балузе кӀиго, кӀигоги лъабгоги моцӀ, хадуб лъагӀелацин, гъой мун Аллагьас виччаларо. Гьанже кӀиабизе ине кканани абула дуда гъоб нафсалъ, гьанже ан доз щибинил дуда абулеб, гьеб мехалда мун гьанжегӀан киве вукӀарав абилищин гьагъаб нечезавула мунго дудасунго, гъоб гьересияб нич бачӀинабула рекӀелъ, гьеб мехалъ дол рихьизе бокьуларинаб жугьун байбихьула гъос. Цо дида цадахъ вукӀана, Гъанайнаг абун, бакӀ буго Африкаялъулха, неграл ругел бакӀ. Дуваса цо вукӀана ГӀабдуллагьин абун вас. Гьанже гьеб Къуръаналъул устар, кӀиабилев шейх, тӀоцебесев шейх МухӀаммад Сукар вукӀана, рахӀимагьуллагь, дов хвана. КӀиабилев шейх Магьир вуго, чӀаго Аллагьас цӀунаги, киналго цӀунаги. Гьанже Гъосухъе вачӀунев вукӀун вуго ав. Ну, дол кинаб мутагӀилзаби нилъеда лъаларелъул рачӀун уни жвадина рукӀун лъугъул. Хасса мадраса мучӀго, мажгиталда хьвадун вуго, гъосул рокъор хьвадун гьавадун цӀалулев вукӀун вуго. Гьанже гъо бицунев чи гъо вуго динахъаха, Къуръан лъугӀун хадуб бицун гъосде. Жуйила гъосухъе хьвадул рукӀана шейх Магьерихъе. Гьанже кида хьвадул рукӀун цо замасан цо жо, цо дой инчӀого хутӀанила жо. Гьанже жинда ракӀалде кканила банил гъос гӀемераб заман, цо сон, кӀиго сон, лъабго сон цин бан батизе бегьула. Гьанже бокьани цӀидаса досухъе ин гъолъазабизе. Гьанже ракӀалде кканила, валлагь, гьанже дос жинда щибинин абилеб. Мун гьанжегӀан кивин вукӀарав? Гьадин ам, дунин ам цо дагӀбадун, яги гъодин бадибчӀвай гьабилин абун, гьагъадин хӀинкъун хала цо нечон. Гъодин чӀун вукӀанила жо, инчӀого. Цо жо кирин ахир чӀун вукӀанила. Цо случайно унев мадраса унчи нухда данде кканила жинда гъо. Гьеб мехалъ жинда гъос абула, цинги гӀемер жо вихьичӀого хадин, жо вокьиз вокьун абун бугила гъос, ва мун кивин вукӀарав, мун, меха, мун щибин дуй ккарав, мун щай вачӀунарев, гьеб меха вачӀин мун, цин цӀа жинде вокьин мун вачӀунин абун гьагъадин абуни жинда. Гьав жинда букӀарабщинаб жо анина нахъин абун гъос. Гьеб мехалъ бабихьан цӀидаса гъосухъе хьвадизе, уже аралъур гъоб цо хӀинкъиги гъоб, ничги гъосул рекӀелъан. Гьеб мехалъ жинца Къуръан лъазабуна. Гьагъадин бараб букӀун гъоб. Кидаде тӀагӀаталъе гӀайиб чӀвазе бегьуларо. Мунагьалъе чӀвазе ккола гӀайиб. Дуда яхӀ гьечӀебищ, дуда намус гьечӀебищ, дуда нич гьечӀебищ? Гьаб саламатав чи мун, мун духъго щай балагьуларев, дур эбел-инсухъ щай балагьуларев, дур вац-яцазухъ щай балагьуларев? Дуцаго гьабулеб дурго гӀумруялъухъ щай балагьуларев, дуда ращадал лъималазухъ щай балагьуларев? Гьале гьагъадин цо бадибчӀвай гьабизе ккола напсалъе. Яги гъов чиясе цо дагьаб гӀагуса яхӀ ричӀчӀилародайин абун. Ва гьев гӀолохъанчи вугел гӀолохъабаца кӀиго нуха бачӀунарел гӀолохъанлъи, эб гӀолохъанлъи гьабичӀогойищилаха чӀелел, эл лъимал байбихьул цо-цо херал руччабаца абизе. Гьанже гъо эмен вукӀана дагьав гӀолохъан мехалъ тересолел рукӀарал, гьанже гъо жиндир тересолелги чӀалгӀун, гъолъул букӀараб заралги бихьун, гьанже жинца жиндирго лъимал гӀолеб мехалъ байбихьула гъос жиндирго лъимал исламияб нухалдасан гьитӀинго байбихьизе. Гьанже абула гъол гӀагараца, мун эдинавищила вукӀарав? Дуца гӀамру жищил эс гьабурав? Дуца ил гьаб, гьанже гъол лъимал цебе, дуца ил гьабги гьабги гьабичӀищин абула. А гъовасасда ккола гъо жиндир эмен, гъодинав лъикӀав вукӀарав, гъодинав къвакъарав динияв чи вукӀарав ккола гъосда ракӀалде. Гьанже инсуца абу-абураб жо гьабизе лъугьуна гъовас. Гьанже раккун дол пакикъосул мазгьабалъул гӀадамаца цинги байбихьула, гъодинал жалги абун, гъосда ракӀалде ккеларищ васасда, гьеб мехалъ. Эв эменгӀан гӀураб мехалъ, мунгӀан гӀураб мехалъ, дицаги гьабила жинда тавбуйниг абун, нуж гъоб квешлъаб чӀезе бегьула. Гьагъадинал жал гьаризе бегьуларо, диналъул вацал. Гъос тавбу гьабун, тавбу гьабуратӀаса нахъе, гьаб битӀараб ккуратӀаса нахъе гьагъав чияс жиндихъун цебехун букӀараб гӀумруялъул цо жо гъосда ракӀалде щвезабизе бегьуларо. Гьадаб гӀумру ана гьадаб жо. Гьадаб гьадинаса бегана гьадаб лист. Гьаб ракӀалде щвезе буго гъосда. Щай дуца гъосул ракӀ бекизабулеб? Гьев дуца, гьагъаб дуца абураб жо сабаб лъеялъун, гъобго мунагьалде гъов вуссанани, лъица жаваб кьураб метер къиямасеб къоялъ? Лъица жаваб кьезе буго гъов? 60 сон бараб мехалда вачӀуна цо чи мажгиталде. 60 сон бараб мехалда, нилъер Дагъистан батин кколго. Гьанже гьагъав чияс абун буго, чамалиго сон, 30 сон лъаларо, 30-да хадуб сонха. ГьитӀин мехалъ жив вукӀайин абун буго мадрасалда гьадин цо цӀализе витӀухъ как-дун базе малъизе ва вукӀар дов мугӀалимасул квешлъиялъ, дос вухун кьабун дагӀбадиялъ, жиндайин абун буго не только мажгитги, мадрасаги, гӀелмуги рихараб, гьаб какцин бачӀинисин абун дусда цин бахъун. Гьанже хер лъараб мехалъ уже кин бугони гъоб иман рекӀел жаниб бугелъул, иман толев вукӀун ватиларо гъов. Гьанже гъоб тавбу гьабун цӀидас вачӀун вуго, рекӀелъизеги рекӀелъун, байбихьун вас, валлагь, гьадав чияс сабаблъун лъугьан жугьин гьаб гузун как тезе. Ну, дов чиги гьавав сабаблъун лъец как тезе бегьуларо. Ну, бегьичӀунаниги, гъоб гьабулеб гӀамалалъухъ балагье, дуца гьабулеб гӀамалалъ последствияни гурищ гъоб абулеб, хадуб тӀаде бачӀунеб жоялъухъ балагье. Щиб гъолъ тӀаде бачӀинабулеб бугеб? Гъодина хъачӀлъичӀого, берцинго щай гъус абизе бегьулареб, берцинго щай малъизе бегьулареб? ЦохӀо гьабураб гӀайибалъ, гьеб мутагӀил нахъе витӀураб, гьаб цониги мадрасалда мутагӀил хутӀуларо гьаниб. МугӀалимасулги, директорасулги, дибирасулги мурад гуро вачӀаращинав чиясул гӀайибал рехсей. Гъол руго гьагъал гӀайибал кӀочон тезан гъусда лъикӀлъи малъизе ккола. ЛъикӀлъи жинда лъараб мехалъ жинцаго гӀайибал жахӀалго тола гъус. Гьединаб къагӀида букӀун ккола нилъее. Цинги хӀикмат букӀун ккола бицунеб рагӀиялда жаниб, рокьун абизе ккола. Бегьула къварилъун абизеги, бегьула тагӀзир ккан тагӀзир кьабизеги. Ну, гьабизе ккола гьагъав чиги вокьун. Дуца цин гьаб Аллагьас гӀоло ниятги гьабун, гьагъав чиги вокьун, бокьарав чиясе дуца замечание гьабе, гьагъас от души гьагъаб жо къабул гьабула. Амма дуца вагӀза гьабулеб бугонаниги, Аллагьас гӀоло ниятги гьабичӀого, вокьуларев чиясе лъикӀаб жо малъизе мун лъугьананиги, гьав кинасахъ дуца гьагъаз малъизе мун лъугьани, дуца гьагъаб жо къабул гьабула. Гъосул рекӀелъ унаро. Щай дур рекӀелъе къватӀиб бахъун гьечӀого, дур вокьулев гьечӀого. Вокьулев чияс лъикӀаб бицананиги, Къуръан-хӀадисалъул цӀаланиги, гьагъаб дуца цӀалараб Къуръан-хӀадисалъул рекӀелъ унаро. Гъоб цӀализе ккола цогидас. Гьанже гъоб мунагьалъ нилъее гьабулеб жо, балагье гьабгощинаб, щуябго жо буго мунагьалъ нилъее гьабулеб. ТӀоцебесеб Аллагьас нилъеда гьоркьоб букӀараб къотӀи хвезабулеб буго. КӀиабилеб, Аллагьас нилъедаго гьоркьоб букӀараб рокьиялъул бухьен гьеб бичулеб буго, гьеб гарацӀ инабулеб буго. Лъабабилеб, Аллагьги тун, Аллагьасдасан гьагъ мунагь тӀаса бищулеб буго гьабизе. Жиндирго гьаваялъе, жиндирго напсалъе черхалда нахъвилълъун гьелъе мутӀигӀлъулев вуго. Ничалъул, цинги гьеб нич биххизабулеб буго, нич бахъулеб буго нахъе. Анлъабилеб, Аллагь разилъуларищинаб жо гьабиялде гӀедегӀин гьавулев вуго. ЛъикӀлъи гьабунагӀан, диналъул вацал, нилъеца гьабураб лъикӀлъиялъ кӀиабилеб лъикӀлъи гьабиялде нилъ цӀалел рукӀуна. Масала, нилъеда лъана тӀоцебесеб къоялъ вачун цо, масала, гугарухъан вахъинчияс бокьанани, яги цо бокьараб цогидаб хӀайха, шаргӀалда данде кколеб, цинги цо лъикӀав спортсмен вахъин жиндирго бокьанани, гьав чи цохӀо къоялъ дуе залалде унин, амма досул спортсмен лъикӀав вахъуна, яги досие батӀи-батӀияб цӀарал щоларо. Дов загӀип вукӀунелъул. Унаго цо къоялъ, кӀиго къоялъ, лъабкъоялъ, дагьадал, дагьадал, вещамун дов, дов тренерас ругьун гьавула. Цо заманалъ кӀиго-лъабго сон гьемахъ байбихьул дагьадал гъолъул хӀасилал, результатал хадур кьола. Гьале гьаб гьадинаб нур ун, диналъул вацал, гьаб тӀагӀатги иман къувалъулеб. Бала дуца цо как, ва кӀиябги как базе гъолъ вачуна мун. Хадуб бала гъоде цоял, хадуб как цоял, цоялда хадуб как цоял. Гьедин-гьедин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго доб хӀадис къудсиялда, Аллагьас абулеб бугила, жинде бищун цӀикӀкӀун лагъ гӀагарлъулеб жо бугила, паризаяб как, паризаяб жо гьаби. А жинца тӀад гьабураб паризаяб жо гьабиялдалъун гӀадин, жинде лагъ гӀагарлъулеб цогидаб жо гьечӀила щибниги, суннатаб жоялда. Бищун инсан лагъ Аллагьас гӀагар гьабулеб жо буго, Аллагьас тӀад гьабураб жо гьабиялдалъун. Аллагьас тӀад гьабураб жо жахӀабго тун суннатал жал гьаризе нилъ лъугьанани, нилъ Аллагьасе гӀагарлъуларо, Аллагьасе рикӀкӀалъе. Гъолъул мисал буго, дуца кьезе кколеб, чиясе кьезе кколеб налъиги, 10 000 гъурущасе кьезе налъиги тун, гьасие байбихьула дуца садакъа гьабизе. Гьанихъ мажгит базе байбихьун буго. Ва мажгитги мадрасаги базе гуро дуда тӀаде бугеб. Гьарав чияс 10 000 гъурущ нахъе кьезе тӀаде буго. Гьанже аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис къудсиялъул продолжение буго. Гьагъаб хӀал гьанже гъол тӀаса хадуб, жинда лагъ гӀагар гьавулев вукӀинила, хутӀилила лагъ суннатал жалалдалъун. Суннатал авараг гӀалайгьиссалату вассалам рачӀаращинал жал, тӀадаб гуреб жо. Какал рукӀа, цогидаб гӀамал букӀа, лъикӀаб хьвади букӀа. Гьагъадин жинда гьагъав лагъ суннат гьариялда гӀагарлъулев вукӀунила, حتى أحبه, жиндие гьев вокьизегӀан. Ай суннатал жалаца нилъ рачуна кире? Аллагьасе нилъ рокьиялде. فإذا أحببته, гьин абулеб Аллагьас. Жиндие гьанже гьагъаб хӀал бугев суннатал жал гьариялдалъун, суннатал жал тӀадчӀиялдалъун Аллагьасе вокьарав лагъ, жиндие гьев вокьараб мехалда, كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. Гьебмаха, ай, жинца, гьесда жиндие бокьараб гурун рагӀизеги гьабизе кӀида. Жиндие бокьараб бакӀалда гурунани бер балагьизе биччазе кӀида. Жиндие бокьараб бакӀалда гурун кверги гьесизабизе кӀида. ХӀетӀеги биччазе кӀида. Гьедин жинца цӀунизе вугила гьев. ولئن سألني, ахиралда абулеб буго Аллагьас. ولئن سألني, гьес дидасан гьаранани, бокьараб жо кьейин абун, لأعطينه, дица кьечӀого тиларила киданиги. ولئن استعاذني, сундаса бугониги цӀуни гьаранани дидасан, لأعيذنه, дица цӀуничӀого тиларила. Гьединаб Аллагьасулго махӀаббаталде нилъ рачунел руго сунца? Гьал суннатал жалазда. Цин суннатал жалазда цере тӀубазе ккола паризаял жал. Паризаял какалги рукӀун, суннатал какал разе бегьуларо. РецӀизе какалги рукӀун. Какал цин рецӀизе ккола. Ибну ХӀажарасги, рахӀимагьуллагь, гьебго цогидал гӀалимзабацаги абулеб буго, цо бищун дагьаб чара гьечӀеб заман жиндирго магӀишат яшавалъе, хъизан-лъимал хьихьиялъе. Гьеб заман гурунани инсанас цогидаб заман гӀадада хвезе биччазе бигьиларида, гьагъаб жиндир париза какал рецӀун рукӀун гуруна. Паризал какалги рецӀизе рукӀун, я зияраталъ, я гьадинго ракӀалъ дове гьанивхун, я сапаралъ. Цогидаб кивниги гьагъав чи вахъине бегьуларо. Гьагъал какал рецӀун рукӀун ккола, нодо хӀуризегӀан как рецӀизе ккола. Цинги рукӀиялъул какалги тун, уна отдых гьабизе кив вариго. Цинги цо маса дуре анихун, я отдыхалъ уна, яги аращинаб гӀагарал боржарузухъего ун, дуре уна. Доб жо буго дур суннатаб жо. А паризаб как буго дуда тӀадаб жо. Гьанже гъо париза как рецӀизе кколин жинца, париза какалги рукӀун, суннатал какал разиги бегьулеб гьечӀинаги абун, я париза какалги рецӀичӀого, я суннатал какал рачӀого, жиндие бокьарабухъе шайтӀаналъ васандизе рецӀизе нилъ чӀезеги бегьуларо. ГьечӀо ругел. Бегьуларо суннатал какал рази, париза какалги рачӀого. Разиги рукӀун, рецӀичӀого гъолги чӀун бегьуларо. Рази кколаха дуца гъол, рецӀизе кколаха гъол. Дуца байбихьулеб буго щибаб как, дагьаб цо-цо как бецӀизе. ХутӀарщина заман. Байбац суннатин абулда, когда цебе хадуб бари кӀиго ракагӀат. Базе бегьуларо гулел жинца. Базе бегьуларо батана, отдыхалъ бегьулищ гъол кафеялда гӀодор чӀезе. Отдыхалъ бачун машина утиласаз ине бегьулищ. Цинги дове гьанихун гӀагараб боржаз вахъизе бегьулищ. Чи хванани дова анкьа чӀол дова къулпиялда дове ине бегьулищ мун? Добги суннатаб гурищ бугеб, зиярат, хабатӀи цоги бакӀ гьабизе. А дуда тӀадалъун бугеб гьаб бугеб. Аб гьабизе кколеб бакӀалда абги гьабичӀого, гъоло цо суннатал какалги рачӀого, гьедин чӀезеги бегьуларо, диналъул вацал. Цин дуца дуда тӀадаб жо гьабе, хадуб суннатаб жо гьабе. Нилъер умумуз кизего цеве хварал, цеве вукъил кколин амуго. Цинги ал хаду-хадур хварал, дол хвезегӀан, ал жакъа хварав чи гъо анкьа тезе бегьуларелъул. Жакъа хварав чи жакъа вукъила, метер хварав метер вукъила. Гьале гьа хадинал жинди-жиндир букӀин ккола порядок, низам букӀин ккола. Гьединан гьабунани, гьале гьадаб Аллагьас абулеб, цинги Аллагьас нилъ рокьулеб даражаялде, макъамалде Аллагьас нилъ рачуна. Аллагьас гьединаб макъам нилъее насиб гьабеги. Гьанже гьаб гущинаб цадахъ хадуб абулеб буго Ибну ГӀатаилла Сакандарас: «مع ما في ذلك من الآثار الظاهرة، من الآثار الظاهرة». Гьаб жо буго общий къагӀидалъ, гьаб нилъеца бицараб къагӀида бугила. Гьабгун цадахъ жеги явный дуда лъалеб жеги квешлъи бугила черхалъе щолеб, загьирияб. Щибха гьеб бугеб? ТӀоцебесеб иргаялда лугбузда жаниб загӀиплъи лъугьунила. Чорхалъул лугби байбихьулеб унтизе. БатӀи-батӀия, суставал унтун, ракӀ унтун, бетӀер унтун, берал унтун, цинги хӀатӀал унтун, накаби унтун, гьагъадинаб байбихьулила, дагьадаб мунагьал гьариялдалъун байбихьулила гъол лугби унтизе. Гьениб дагьаб рес гьечӀолъи лъугьунила, рахӀат хвей лъугьунила. КӀиабилеб, والجمود في العين, бералдаса магӀу тӀагӀунила, бакъвалила гъо. Аллагьасде тӀагӀат гьабулаго, мун гӀодулев вукӀар, дугӀа гьабулеб мехалдалъ бачӀун букӀар дур бадиса магӀу, мунагьал гьарураб мехалда гьагъаб магӀу бакъвана дур лъугӀан тӀокӀаб. Я Къуръан цӀан дуе асар гьечӀо, вагӀза-насихӀат гьабун дуе гъолъул асар гьечӀо. ЛъикӀа хабар бицан дуе гъолъул асар гьечӀо, гьанисан рагӀана, дубаса ана. Цинги, ва гьаб щибаб мажлисалда рагӀаращиназул гьаб анкьалъ гӀаги нилъеца гьаб рагӀараб жо тӀадчӀей гьабун букӀаранани, нилъ батӀиял гӀадамал лъугьун. Масала, вукӀуна мурид, 20-ги 30-ги сон гьабсарасухъ унев. Щибниги пайда гъосасеги щвечӀо. Ал мискъалу зарра. Кодов чӀун ккун тереза рукӀин гурони. Щай истигӀдад гьечӀелъул? ХӀадурлъи гьечӀо дуе. Дуда дове ина дос абураб жо гьабизе ракӀалдасан гьечӀелъул. Гьал гӀадамал ун ругин, ун, хадуб ун вугин абун вукӀин гурони. Дов мунагьал чурав ГӀабдулгъафур МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, лъикӀав гӀалимчи вукӀана дов. Цинги кутакалсан гьадин къартӀ бугев чи вукӀана, дие бокьун Аллагьас, цинги гьесул баракат, шафагӀат Аллагьас нилъее щвайги. Аллагьас, гьединал Аллагьас гӀаскӀуги лъикӀавлъунги ватаги, цинги Аллагьас шагьидзабазул даражаялда Аллагьас вахинги гьавеги. Цинги нилъеда лъалеб зулмуялдалъун чӀварав гӀалимчи гьебго, гьеб гуро киналниги гьединал хваращинал, зулмуялъун чӀваращинал гӀалимзаби Аллагьас алжаналда киналго данде гьареги. Гьанже дос буго цо бицун вагӀзаялдаха. Учителас школалда абулеб букӀун буго лъималаздаха дарс хъвайин абун. Гьанже гъо цояс хъван, цояс хъватӀаго бачӀун букӀун буго. Цо мутагӀил вукӀун, цо цӀалдохъан вукӀун гъо гьоркьоб, кигӀан абунаниги, цониги къвалъ домашний задание гьабун вачӀунаре. Гьикъулеб букӀун асда, щай дирас дуца хъвачӀеб, ос абунго, ручка батичӀо, къалам батичӀо, тетрадь гьечӀо. Цо-цо гӀузру бачун букӀун буго ос. Гьанже гьас тетрадьги босун буго, ручкаги босун буго, къалам кинабго кьун буго асухъе, заданиеги хъван. Гъо хутӀараб гъолъе рокъоб гьабизе кколеб жо, гъос хъваялъе мурадалда. Примерги хъван буго, гьаб дуца гьабеха, тӀубай. Кьун буго, сухъе ун вуго рокъов. Нахъисеб къоялъ вачӀун вуго, гьикъун мугъса, киназул проверка бургурту. Гьагъас хъван батун гьечӀо гьанжеги. Гьанже гьечӀелъ гъосул гӀузру бачинги гьечӀо, лъугӀана гъосул гӀузру. Ручка гьечӀо, тетрадь гьечӀо абулеб бугелъул, кинабго лъидал гъосухъ бугеб. Гьанже амма жакъаги щай дирас хъвачӀун абун буго гъос, чидирас. Дуца гъоб сон жиндихъе кьолеб мехалдалъун абун гъос, гьаб хъвазе ракӀалда букӀинчӀо жинда. Дуца хъвайин абун кьолеб мехалха, жинда хъвазесин ракӀалда букӀинчӀо абун гъос сонго. Нилъги руго гъоб, нилъ вагӀза-насихӀаталъухъги гӀенеккула. ГӀенеккун гӀодор чӀараб мехалда рукӀуна нилъер пикру, гьалда рекъон дица гӀамалцин гьабуларо, гьаб бажараб жо гуро гьаб, гьаб дие бицунеб жо гуро гьаб. Гьаб буго дов заман дукӀар Ибн ГӀатаиллагь Сакандарияс, жакъа 21 векалда вукӀарав чи гурелъул авго. Авго цеве вукӀарав чи, Египеталда вукӀарав чи вуго гьав, рахӀимагьуллагь. Гьасул хӀикамал руго, ХӀикаму ГӀатаиллагьин абун, Ибн ГӀатаиллагь. Иншаллагь, гьанже ккелеб батила гьел цӀализегиха. Цо гьадинаб мудросталъ, хӀикматалъул рагӀаби руго гъосул, назму гьабураб, хъварал жал руго. Доб БутӀияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, нижерго шейхас, дос абулеб буго, жинца гъосе гьаб, досул буго ункъо том буго, ШархӀ ХӀикам ал-ГӀатаиллагьин абун буго, Ибн ГӀатаиллагь Сакандариял гъос ункъо томин шархӀ буго БутӀияс гьабураб досул рагӀабазда тӀад. Цо хӀикмат букӀанила гъобаха, гъос хъвараб жо. КигӀан гьагъалда тӀад ургъананиги, жинда гьагъаб жоялъул магӀна лъалеб букӀинчӀеб. Танила жинца гъоб жо хӀал. Гьанже нужеда цебейин абулеб гъосха, нужеда цебе абизе рес бугила жинде, валлагь, жинда бичӀчӀичӀаха, жакъа гьаб бичӀчӀичӀин, гьанже хадус нухадалъин абун, вагӀза гьабун абизе бегьулила. Амма гъоб хъвалеб мехалда, тӀехьалда кинайила жинца хъвалеб, жинда гьаб жо бичӀчӀичӀин цогидаб хъвалин абун. ВагӀза гьабе абизе бигьаяб букӀунеб гъоб абизе, тӀехьалда абизе захӀматаб букӀунеб гъоб, бичӀчӀуларо гӀадамазда гъодин абураб жо. Гьанже гьагъаб жо хӀабу танила жинца, гъотӀас хадуб Аллагьас жиндие кьунила тавфикъ, Аллагьасул цӀобал жужи кканила Египеталде. Дуе цо конференциялде ахӀун, гӀалимзабаз данделъалде ахӀун. Дуе щвараб мехалда, Аллагьас жиндие тавфикъ кьун, жив кканила гьав Ибну ГӀатаиллагь Сакандариясул хабалъе зияраталъ. Дуе щвараб мехалда жинца саламги кьун, Аллагьас жиндие кьураб, цинги къуваталдалъун жинца бажарарал аяталги цӀаланила, цинги дуба дугӀа гьабунила жинца, досул хабалъ бучӀун. ДугӀа гьабун буго, БетӀергьан Аллагь, дуца дие тавфикъ кье, гьав Ибну ГӀатаиллагь Сакандариясе щиб жо бокьун букӀун батананиги гьагъаб хӀикматалдалъун абизе, гъосул мурад, гьеб мурад, БетӀергьан, дуца дие кьейин абун, дида бичӀчӀизабейин абун. Тавфикъ кьейин гьарун вас. Гъобги дугӀа гьабун жо рокъов щванила, гъотӀаса хадуб жинца тӀехь босун, гьадинан тӀехь хъвазе байбихьараб мехалда, ос абуна, жинда лъалареб, батӀидаб, кигӀан жив ургъанани жинда лъалареб, жиндихъе щвечӀеб гӀелму Аллагьас жиндихъ хъван кьунин абун буго. Гьеле гьединав чи вукӀана Ибн ГӀатаиллагь Сакандари. Щибаб рагӀиялда жаниб гьасул букӀана хӀикмат. Щибаб рагӀиялда жаниб. Ну, просто гъоб гьабиз ккола, гьаб жо дие бугин аб бачин ккола. Дицаги, дуе бугин аб дуцаги бачин ккола гъоб. Дов хӀежалъ арав чи вачӀуна, машаллагь, ила дубайла кутакасан минарет ругила, мрамор бугила дуба, рацӀцӀалъи бугила, рарга гӀадамал ваз бергикӀунос. А дурго ракӀалъе щиб ккара, добго хӀехь бугун ракӀ. Щиб хизе гьечӀо. Гьадабго ахӀтӀолев, гьадабго дагӀбадухъан, гьадабго гьерсихъан, гьадабго гӀадамазе гьоркьор гӀаскӀов, Квер бачине ккараб, кидадин гъосул квер бачун жо нахъе ине ккараб, гьаб довго хури, довго мусал. Мун дора къадар рихьизе щун вукӀар хӀежал. Гьаб мажгиталдаги, гьаб мун гьаб жаниб бугеб чирахъалги, гьаб гӀодор тӀамураб ковролин рихьизе жанив вачӀун. Гьанив щиб вачӀун чи? ВагӀза-насихӀаталда гьанив щиб вачӀунев? Дица вагӀза-насихӀат щиб бицунеб? Диги буго тӀоцебесеб вопрос. ГӀенеккизе нуж щибаз рачӀун руго? Просто гӀенекканаха, гьаниб жан гьаб гӀелмуги тана, рилълъана къватӀир. Гьаб жо, диналъул вац, буго вагӀза. Гьаб жо буго пайда босизе ккола, дицаги тӀоцебе, хадуб дуцаги. Бицун буго гьаб мунагь, гьаб мунагь нилъеца тезе ккола, цо-цо ккун. КӀолеб гьечӀо цадахъ тезе. Папури цӀал папуризе те. Гьекъол ватани гьекъе те. Гьереси бицун ватани гьереси бицин те. Цо 10 мунагь гьоркьоса цо мунагь теха гьаб анкьалъ. Хадусеб анкьалъ цогидаб мунагь те. Цо цебесеб вагӀзаялда гьабго дарсалда букӀана гъоб папури цӀаялъул арабха, дида гъоб папури бицана ракӀалда бачӀараб. Цо дир одноклассник вуго, дирго гьудул-гьалмагъ. Гьанже гъов жакъаги гӀенеккун ватизеги бегьула, лъаларо, гьанже гӀенеккун ватани жеги лъикӀ букӀинарищ гъосеги нилъееги. Гьанже гъоба цебе анаха цо нилъеца бицун дарсида, гъо папуризеха дов шейх, дов Кафтаровасул мутагӀил вукӀан шейх Рамазан дибиран. Дос устарас жиндаго гьикъараб мехалда, мун бихьинчи вугищин, цинги гьеб папур бихьинчи ватанани, папури цӀалеб букӀун гъос. Бихьинчи ватани папури тейин абуна дос. Гъос тилин абуна, ва тилин абун рагӀиялда рекъон, гьас папурзеги тун буго, гьалъул къиса букӀан бицун. Гьанже гъода гьоркьоб нилъеца ана бицун буго, масала, хӀайваналъе нилъеца хер банани, гъоб гӀорцӀараб тӀокӀаб гъолъ тӀаде жо кванала. КигӀан гӀемер дуца кӀалди бугӀананиги, гъоб тӀокӀаб кӀалди жо бусула. А инсан кигӀан гӀорцӀананиги, гьаб кьурищинаб жо цо-цо кваналев вукӀун гъов. ЧӀей лъаларо. КӀиго-лъабго сагӀат кваналаро, сон нахъ гӀодов чӀун, щвара-щвара кваналев вукӀун, чохьон чӀвалев вукӀун гъов. Гьанже гъоб нилъеца букӀан дарсида бицунха, гъоб гъодигӀангиха, гъоб хӀайвандагӀанги яхӀ гьечӀого рукӀин бигьирищин нилъин абунха. Гьанже гьас хадуб бачӀунеб дихъе кӀалъан. Я, вацал, дуца гъоб, гьадаб дуца вагӀзаялда абураб жо жинда цӀакъ риханин абулеб буго гьас. Дуца рус гъоб хӀайванин, гӀакайин абун ва дуда релълъинги гьавунидал, вац, гьедигӀан цӀакъ жинца танидал, вац, гьанже папуризин абун, вац. Дица гъолда релълъинав вукӀинчӀо. Ну, гъодин гӀадин ккуничӀ кколеб гьечӀищха гъо? Инсан хӀайван релълъинав бигьинищха? Ну, хӀайваналда кӀолеб буго кваначӀого чӀезе. А инсан гӀакълу бугев, гъолда лъаларо гъоб квиналъул бугеб заралги цогидаб. ГӀорцӀун, гӀорцӀалъун гъаризатин абулеб буго Аллагьас, гьале гьаб гъолъул гъолда жаниб лъураб гӀакълу гуро, инсанас гӀакълу букӀуна, хӀайваналда жаниб букӀуна гъаризатин абулеб. Гъоб гъаризат бугелъул гӀорцӀарасан гъоб чӀол, тӀокӀ гъолда зарал бугин гуро гъоб чӀолеб. А нилъер бугелъул гӀакълу. Нилъеда лъалеб гьаб гӀемераб кванан гьалъул бугеб зарал. Гъо зарал букӀинги лъан кваналел ругонани, гьеб мех щиб гъолъул ккараб? Гъоб гӀакълу нилъер кьунин, амма гӀакълуса щиб пайда босаб буго нилъеца? Гьединаб жо букӀун нилъер, нилъее Аллагьас кьун буго тавфикъ. Цинги Аллагьас нилъее кьола лъикӀлъиялде тавбу гьабизе, цинги тавбу нилъ рачине Аллагьас тавфикъ кьола. Гьанже мисалалъе, буватанани кинабниги дида кӀоларин, масала, папури цӀалев цо чияс, гьереси бицун буго, гӀаракъи гьекъолеб буго, анаша цӀалеб буго, эбел-инсул адаб толеб буго. Гьелда гьоркьоса тӀоцебе, бищун тӀоцебесеб жо, бищун Аллагьасда рихараб щиб бугеб? Эбел-инсул адаб тей буго. Эбел-инсул адаб тей буго. Аллагьас жиндие гӀибадат гьабиялда цадахъ хурхараб жо эбел-инсул адаб гьабин абун. «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه». Аллагьас хӀукму къотӀана. ЧӀван къотӀана, Аллагьас хӀукму къотӀана, щибин абун, нужеца лагълъи гьабуге цо Аллагьасе гурони. Гьединго «وبالوالدين إحسانا» абулеб Аллагьас гъолда хадуб. Гьединго Аллагьас хӀукму къотӀана, эбел-инсул адаб гьабейин абун. Ибн ГӀаббасица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, щив вугониги жинца Аллагьасе гӀибадат гьабулев, тӀагӀат гьабулев, эбел-инсуе мутӀигӀлъуларев чи, гьесул гӀибадат, тӀагӀат Аллагьас къабул гьабуларев. Аллагьасул тӀагӀатги эбел-инсул адабги цадахъ букӀун кколеб буго. Эбел-инсуе мутӀигӀав вуго гъов, Аллагьасе мутӀигӀав гьечӀо гъов, гьеб мехалда гьасул гьагъаб эбел-инсул мутӀигӀлъи Аллагьас къабул гьабуларо, цадахъ букӀун ккола. Байбихьиха эбел-инсул адаб гьабиялдалъун. Хадусеб дагьаб-духъун гӀаракъи те, гъуда хадуб папуриз те, гъуда хадуб гьереси те, бажа-бажару цо-цо жо гӀаги теха. Амма гьечӀунани, гьадинаб абу чи вугин хадун, гьадин букӀун буго Аллагьасул хӀукму инек абун, гьединан нилъ чӀананани, цинги Аллагьасул хӀукмуха нилъ хвезеги хъван буго Аллагьас. ВачӀун ГӀузайр малаикас, гьанже вилълъайин абураб къоялъ, хъантӀа тӀадеги вахъун ине хӀадур вукӀине ккола. Гьеб хӀадур дур батанани, гьаб хадурги бокьи буго. Папиросги цӀай, гьекъезеги гьекъе, цинги бокьараб жо гьабулев вукӀа мун. ГӀузайр малаик вачӀиналъухъ хӀадурлъи дур батанани, нилъер тӀаде гьобол вачӀунев вугунани цо чи. Дуй вокьула тушман вачӀунев вугунани, дуца гьаб рукъ бакӀ къачӀала. ЧӀужуялдаги абула, гьабал бихьизе бегьула туге. Цо гьитӀин квана жамун толкигӀан ватани, гьаз рас вачӀунев гьоболасухъ. Цин гъосе жо букӀине кколин абун. Гьав тушман вачӀунев вугунани, дуца гьаб рукъ къачӀан, цин лъимал гӀабун замада чӀезун гьагънан жагьула. Ва духъ вачӀунев вуго ГӀизраил малаик, рухӀ босе. ХӀадурлъи бугищ дур? Ине буго сапар, сапаралда вачун вуго мун гъоз. Как хӀадурлъун, как бугищ дур хӀадурараб, кӀал бугищ хӀадурараб, цинги Къуръан цӀали бугищ хӀадурараб, иман-адабалъул кинабго жоха, гьеб бицун гӀемераб буго, хӀалкӀоларо. Батин дур хӀадурлъи, бокьараб чӀаха мун, отдыхаб. БатичӀунани хӀадурлъи гьабе жакъа къоялъ нахъе. Цинги гьелъ гьаниб абулеб буго, гьаб черхалда, черх загӀип гьабулила мунагьалъ. Доб Абу ШужагӀин абун нилъер Дагъистаналда мутагӀилзабаца тӀоцебе цӀалулеб фикъгьаб тӀехь буго. НахӀви-сарфалда хадуб фикъгьаб тӀоцебе цӀалулеб тӀехь буго Абу ШужагӀ. 140 сон гӀолохъанлъиялъул гӀадаб, лага букӀун гъосул, щибниги унти гьечӀого, цинги берзул канлъиги, цо кинабго гьагъадинаб цӀунун букӀун. Гъосда гьикъула гъоб, ва гьаб гущина халатаб гӀумру бугила дуе Аллагьас кьун, гьаб мун гьадин кинайила хутӀараб, цогидал гӀадин херлъичӀого. Гъос абулеб буго, жинца жиндир гьаб лугби цӀунанила في الصغر، حفظتها في الصغر، فحفظتني في الكبر. Дица дир лага, кинабго черх цӀунана мунагьалдасан гьитӀинаб мехалдалъ, гьанже жо кӀудияв гӀун херлъараб мехалдалъ, жиндир лагаялъ дунги цӀунулев вугин. Аллагьас цӀунана гъосул берги, цӀунана гъосул цинги лугбиги, цинги гьеле жо букӀун гъо. Мунагьалъ нилъер черх загӀип гьабула. Бералда бугеб магӀуги бакъвазабулеб буго. والكسل في الخدمة. Аллагьасе тӀагӀат гьабиялда жаниб кӀухӀаллъи бачӀинабулеб буго. Гьеле гъоб загьиралда бихьулеб жо. Вахъа тӀаде как базин абула. Вахъинарищ абула. Я заман щвел буго, вахъа тӀаде. Ва цо дагьаб тейила жо. ГьабсагӀат вахъинила. Я вахъа гьабсагӀат. Агъадна мукӀун эбелалда лъималда гьоркьоб букӀуна гьадинаб дагӀба. Вахъа бачун гъой, вахъине бачун гъов. Гьанже узер кьабизе бутӀулари ай. Гьанже маж хӀалго тола цо думаласан, кинаб нилъер анкь-микьго вахъун тӀад гьанже зухӀабаз вахъун гъов. ЗухӀабаз вахъин гъов жиндир заман вахъанани. КӀухӀаллъи буго. Значит, гьаб как базе кӀухӀаллъулев чи, значит, гьасул руго мунагьал. Жиндаго лъалел ратаниги, лъаларел ратаниги, мунагьал руго гъосул. Мунагьал гъосул рукӀинчӀони, тӀагӀат гьабизе гӀедегӀин рукӀарал хехаб. Гъоб анаша цӀалев чи анашалда хабщаб хехаб уна гъов. Гьалъ бугали перевал тиризе уна гуро гъов, унарищ? Амма Хачкалда щинаб улицалда дуба ани лъураб жо, гъоб бахчараб жо, гъолда хадубги тирула гуро гъов. Гъолда хадуб унел аб милицабиги рукӀуна. Щай гъосул гъоб къваригӀун буго? КъваригӀун батани дуе как, дур кинаб кӀухӀаллъи букӀине? КъваригӀун батани дуе Къуръан, дур кӀухӀаллъи букӀине гьечӀо. Рехун те кӀухӀаллъи. Гьеб мунагьалъ кӀухӀаллъи бижизабулеб буго. وترك الحفظ للحرمة وظهور كشف الشهوات وذهاب بهجة الطاعات. Аб, иншааллагьу рахӀман, лъица гьалъул хадусеб дарсалда продолжить гьабила. Гьанже Аллагь гурхӀаги, Аллагьас диеги нужееги Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьаб бицун жо рекъон гӀамал гьабизе, цинги мунагь кколарев чи вукӀунаро, хатӀалъуларев чи вукӀунаро, Аллагьас бицаралда рекъон гӀамал гьабизе, бицарабщинаб жо гьаб дие бугин абун щивав чи жинди-жиндиего гъобги босе Аллагьас тавфикъ кьеги, бицараб жо битӀунги бичӀчӀун, цинги битӀараб жо битӀараблъунги бихьун, гьелда нахъе лъимеги, квешаб квешаблъунги бихьун, гьелдаса цӀунизеги Аллагьас тавфикъ кьеги, рокьи махӀаббатги цӀикӀкӀинабеги, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда нахъе лъимеги, имамзабазул, цинги гьелгун цадахъ рукӀинеги, нилъер къиямасеб къоялъ гьелгун цадахъ тӀаде рахъинеги Аллагьас нилъее насиб гьабеги. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.